nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibor altare Dei. Iudica me, Deus, et discerne causa mea, tacente non obstanta opponi inimico piluloso aeroe meo. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me pertuliste, quare tu suscitare, dum affligi me inimicus. Emitte lucem tuam, veritatem tuam, ipsa me deduxerunt. In montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo altare Dei, ad eum qui aedificat iuventum meam. Confitebur tibi, incitera, Deus, Deus meus. Quare tristis es, anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam aliud confitebor in eum, salutareburque me Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibor altare Dei. Ad eum qui aedificat iuventutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confitor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Iuve Baptistae, sanctis Apostolis patro Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavis dimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Iuve Baptistam, sanctos Apostolos patrem Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tuo omnipotens Deus, et dimissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beatum Michaelem Archangelum, beatum Iuvenem Baptistam, sanctis Apostolis patro Paulum, omnibus sanctis, et tibi, pater, quia peccavi dimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Iuvenem Baptistam, sanctos Apostolos patro Paulum, omnes sanctos, et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccati vestri perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plens tua misericordiae. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exaudi, Domine, vocem meam, quam clamavi ad te. Adiutor meus es tu, ne derelinquas me, neque despicias me, Deus salutaris meus. Dominus illuminatio mea, salus mea, quem timebo? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Exaudi, Domine, vocem meam, quam clamavi ad te. Adiutor meus es tu, ne derelinquas me, neque despicias me, Deus salutaris meus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domini Fili unigenite Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui diligentibus te bona invisibilia praeparasti, infunde cordibus nostris tui amoris affectum, ut in omnibus te et super omnia diligentes promissiones tuas, quae omne desiderium superant, consequamur. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium tuum, qui tecum vivit et regnat et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae Beati Petri Apostoli. Carissimus, permanezcan unidos en la oración, sean compasivos, amantes de todos los hermanos, misericordiosos, modestos, humildes. No devuelvan mal por mal, ni maldición por maldición. Bendigan, por el contrario, porque a esto han sido llamados, a fin de que posean en herencia la bendición. Pues el que quiera amar la vida y vivir días dichosos, refrene su lengua del mal y sus labios las palabras engañosas. Huya del mal y obre el bien. Busque la paz y sígala. Porque Dios tiene sus ojos sobre los justos y está pronto a oír sus súplicas, pero mira con enojo a los que obran mal. ¿Y quién habrá que les pueda hacer daño si se emplean en hacer el bien? Pero si sucede que padezcan algo por amor a la justicia, sean bienaventurados. No teman nada de sus enemigos, ni pierdan la paz, mas santifiquen a nuestro Señor Jesucristo en sus corazones. Protector noster, aspice Deus et respice super servos tuos. Domine Deus spiritum, exaudi preces servorum tuorum. Alleluia, alleluia. Domine, in virtute tua laetabitur rex, super salutare tuum exultavi vehementer. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Si su justicia no es mayor que la de los escribas y fariseos, no entrarán en el reino de los cielos. Han oído que se dijo a sus mayores: No matarás. Quien mate será reo, merecerá juicio. Pero yo les digo que quien se encoleriza con su hermano merecerá juicio, y el que le llame raca merecerá juicio del Sanedrín. Quien le llame fatuo merecerá el Gehenna del fuego. Si al presentar tu ofrenda en el altar te acuerdas que tu hermano tiene algo contra ti, deja allí mismo tu ofrenda ante el altar y ve primero a reconciliarte con tu hermano, y después volverás a presentar tu ofrenda.